Chers frères et sœurs, aujourd'hui, nous nous unissons dans la prière avec le puissant psaume 3 en plaçant notre confiance en celui qui nous entoure, de sa protection, qui nous garde de tous côtés et nous maintient debout même au cœur des combats. Le psaume 3 déclare « Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Quand tout semble se dresser contre nous, quand les attaques surgissent de toutes parts, c'est le Seigneur qui nous entoure de sa protection et nous abrite sous ses mains puissantes. Il ne fait pas que nous défendre, il relève aussi notre tête et nous rend notre dignité face aux ennemis qui cherchent à nous faire tomber. Si vous souhaitez placer votre vie et celle de votre famille sous la garde du Seigneur, écrivez votre nom et celui de vos proches dans les commentaires. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et marchez avec nous chaque jour dans la prière. À présent, préparez votre cœur. Élevons notre voix devant le Dieu qui nous répond depuis sa montagne sainte. Seigneur mon Dieu, je me tiens maintenant devant toi, portant le poids des batailles que j'ai traversées, mais aussi l'espérance que je ne trouve qu'en toi. Le psaume 3, verset 3 dit « Mais toi, Seigneur, tu es un bouclier qui me protège. » Et je veux déclarer de toute mon âme que c'est là ma sécurité, c'est cette vérité qui soutient ma vie. Je ne suis pas sans défense, je ne marche pas désarmé face aux ennemis. J'ai un bouclier vivant, puissant et éternel qui m'entoure de tous côtés et ne laisse pas la flèche de l'ennemi atteindre mon cœur. Père, combien de fois mes yeux n'ont vu que les ennemis autour de moi? Combien de fois j'ai tremblé face aux attaques, face aux paroles, aux pensées qui m'accusaient. Mais aujourd'hui, je veux me souvenir. Tu es le bouclier qui me protège, le mur invisible, mais invincible, qui me couvre de tous côtés. Tandis que l'ennemi pense me cerner, en vérité, c'est ta présence qui m'enveloppe, fermant chaque brèche, couvrant chaque espace, empêchant ma chute. Seigneur, je m'attache à cette vérité. Le bouclier humain peut faillir, se briser, laisser passer la flèche la plus acérée. Mais ton bouclier est parfait. Il n'a ni fissure, ni usure. Il ne rouille pas. Il ne cède pas. Quand la douleur tente de transpercer ma poitrine, ton bouclier est là. Quand la parole cruelle veut me blesser, ton bouclier l'absorbe. Quand la persécution s'élève pour m'écraser, c'est ton bouclier qui me donne refuge. Père, je veux t'offrir chaque situation où je me suis senti exposé, chaque moment où je pensais être seul et vulnérable. Je veux me rappeler que rien n'échappe à ton regard et que ton soin m'enveloppe comme un cercle parfait. L'ennemi ne peut m'atteindre sans d'abord passer par ta puissance, et aucun assaut n'est plus fort que ta main. Toi, Seigneur, tu es le bouclier autour de mon esprit. Protège mes pensées des mensonges qui veulent me détruire. Quand des voix me disent qu'il n'y a plus d'issue, plus d'espoir, ton bouclier fait taire ces paroles et me révèle ta vérité. Tu es le bouclier autour de mon cœur. Quand la tristesse veut s'installer, quand l'angoisse veut m'étouffer, ton bouclier me protège et m'empêche d'être consumé. Tu es le bouclier autour de toute ma vie, me gardant dans mon travail, dans ma famille, sur le chemin, dans mon repos. Père, je sais que souvent la guerre est rude et les attaques incessantes. Parfois c'est la peur, parfois la persécution, parfois la calomnie. Mais même si les formes d'attaque sont nombreuses, ton bouclier est toujours suffisant. Il ne protège pas qu'une partie de moi, il m'enveloppe entièrement. Je n'ai pas besoin de me cacher, car c'est toi qui me gardes. Je me souviens maintenant de toutes ces fois où tu m'as délivré sans que je ne le sache. Peut-être que des flèches ont été lancées contre moi et que je ne les ai même pas vues, car ton bouclier était déjà en action. Peut-être que des pièges ont été tendus, mais jamais réalisés, car ton bouclier me couvrait. Père, je te remercie pour chaque délivrance invisible, pour chaque protection dont je n'ai même pas eu conscience, car tu es fidèle à garder ma vie. Et quand les ennemis pensent avoir gagné, c'est ton bouclier qui démontre le contraire. Quand le piège semblait parfait, c'est ton bouclier qui m'a relevé. Quand la flèche semblait inévitable, c'est ton bouclier qui l'a déviée. Quand je croyais tomber, c'est ton bouclier qui m'a soutenu. Seigneur, je m'approprie cette parole et je la proclame sur chaque domaine de ma vie.
Sur ma maison, tu es le bouclier autour de moi. Sur ma famille, tu es le bouclier autour de chaque être que j'aime. Sur mon avenir, tu es le bouclier qui me protège de l'inconnu. Sur ma foi, tu es le bouclier qui me défend contre tout doute. Et même si je marche sur des chemins dangereux, je ne craindrai rien. Car le bouclier du Seigneur ne faillit jamais. Même si la persécution est grande, même si beaucoup se lèvent, même si les paroles sont cruelles, je serai entouré de ta protection. Je n'ai pas à me battre seul, car le Seigneur combat pour moi, le Seigneur m'entoure, le Seigneur me couvre. Tu es le bouclier qui ne fait pas que me protéger, mais qui me donne aussi du courage. Car quand je sais que je suis protégé par toi, je peux avancer. Je ne reste pas figé par la peur, car je sais que chaque pas est gardé par ta puissance. Je ne recule pas devant la menace, car je sais qu'elle ne peut m'atteindre sans passer par ton bouclier. Seigneur, tu es le bouclier qui entoure ton peuple à travers tous les temps. Hier, aujourd'hui et pour toujours, ta protection ne change pas. Et je me repose dans la certitude qu'aucun ennemi n'est plus grand que ta puissance. Aucune persécution n'est plus forte que ta présence. Aucun assaut ne dépasse ton bouclier. Tu m'entoures de ta fidélité. Tu me gardes par ta force. Tu me protèges par ta présence. Et rien ne pourra me détruire, car ton bouclier est parfait. Le psaume 3, verset 3 dit « Tu es ma gloire et tu relèves ma tête ». Père, c'est en toi que je trouve la réponse à chaque humiliation, à chaque fois où j'ai été abaissé, à chaque instant où le poids de la honte voulait m'étouffer. Quand le monde tente de voler ma dignité, c'est toi qui me restaures. Quand les voix veulent me clouer au sol, c'est ta main qui relève ma tête. Je reconnais que bien souvent j'ai cherché la gloire au mauvais endroit. J'ai voulu être approuvé par les hommes, j'ai cherché de la valeur dans les réussites, j'ai tenté de me sentir digne grâce aux applaudissements. Mais toutes ces tentatives se sont révélées fragiles, car la véritable gloire ne vient ni de moi, ni de mes œuvres, ni du regard des autres. La véritable gloire vient de toi, Seigneur. C'est toi qui me revêt de valeur, c'est toi qui me donne l'honneur. C'est toi qui poses sur moi une couronne que nul ne peut enlever. Les circonstances ont voulu me faire croire que je n'avais plus d'importance, que mon nom serait oublié, que mon visage resterait caché. Mais ta parole me révèle une autre réalité. Quand tous baissent la tête devant la défaite, c'est toi qui relèves la mienne. Quand la tristesse veut plier mes épaules, ta présence me relève. Ce n'est pas moi qui m'élève, ce ne sont pas les hommes qui me soutiennent, c'est toi qui me tiens debout, c'est toi qui redonnes la dignité à ceux qui mettent leur confiance en toi. Je peux marcher sans craindre le mépris, car je ne dépends pas de la gloire passagère de ce monde. Je dépends de ta gloire, éternelle et immuable. Chaque fois que la crainte m'a enveloppé, c'est ta voix qui m'a rappelé que j'avais encore de la valeur. Chaque fois que j'ai été abaissé, c'est ta présence qui m'a relevé. Père, je sais que ta gloire ne se compare pas à celle des hommes. La gloire humaine passe vite, elle est fragile comme la poussière. Mais ta gloire, elle, est solide. Elle ne s'efface pas avec le temps, elle ne dépend pas de l'opinion des autres. Quand je pense à tout ce que j'ai perdu, je me rappelle que ta gloire est plus grande que toute perte. Quand je pense aux portes qui se sont fermées, je me rappelle que ta main ouvre des portes que nul ne peut refermer. Quand je repense au regard de mépris que j'ai reçu, je me rappelle que c'est toi qui me regardes avec amour, qui m'appelles par mon nom, qui me redonne ma dignité devant tous. L'ennemi a tenté d'effacer mon histoire, mais toi, Seigneur, tu as écrit un nouveau chapitre. Il a voulu me maintenir le visage dans la poussière, mais toi, tu as relevé ma tête pour que je regarde vers le ciel, pour que je voie que je ne suis pas vaincu, pour que je comprenne qu'en toi, il y a la victoire. Ce qui semblait être la fin est devenu un nouveau départ, parce que ta gloire brille sur moi. Seigneur, peu importe la profondeur de ma chute, peu importe combien de fois j'ai été humilié, en toi, il y a la restauration. En toi, la honte perd son pouvoir. En toi, je retrouve une dignité renouvelée. Je n'ai rien à prouver au monde, car tu m'as déjà appelé, tu m'as déjà justifié, tu m'as déjà revêtu de ton honneur. Père, je me souviens de chaque larme versée en silence, de chaque nuit où j'ai craint de ne jamais me relever.
Mais quand l'aurore est arrivée, c'est ta main qui a relevé ma tête. Quand je pensais que personne ne voyait ma douleur, j'ai découvert que tu ne m'avais jamais quitté des yeux. Ta gloire était avec moi même dans les ténèbres, et c'est elle qui m'a soutenu. Je reconnais qu'à tant de reprises, j'ai accepté les paroles d'humiliation comme si elles étaient définitives. Mais aujourd'hui, je sais, ce n'est pas la voix des hommes qui définit qui je suis, c'est ta voix. Et ta voix proclame que je suis aimé, que je suis gardé, que j'ai de la valeur à tes yeux. Tu es ma gloire, non parce que je le mérite, mais parce que tu as choisi de répandre sur moi ta faveur. Aucune situation ne peut effacer la gloire qui vient de toi. Aucune bataille n'est plus grande que ton pouvoir de restauration. C'est toi, Seigneur, qui élèves. Et quand toi tu élèves quelqu'un, nul ne peut l'abaisser. Même au cœur des luttes, même face aux accusations, même devant ceux qui me veulent à terre, je sais que ta main me tient debout. Je sais que ta présence m'enveloppe de dignité. Je sais que ta gloire resplendit sur moi, même si le monde ne la reconnaît pas. Seigneur, je veux vivre chaque jour en me souvenant de cette vérité. Je veux marcher la tête haute, non par orgueil, mais parce que je sais que c'est toi qui m'as relevé. Je veux vivre sans craindre le rejet, car ton acceptation me suffit. Je veux vivre sans être attaché à la gloire éphémère, car ta gloire est éternelle. Et quand l'ennemi tentera de m'accuser à nouveau, quand il essaiera de me faire tomber encore, je déclarerai avec assurance, « Toi, Seigneur, tu es ma gloire et celui qui relève ma tête. » Aucune voix contraire ne peut changer cela. Aucune circonstance ne peut l'effacer. Aucun ennemi ne peut abaisser ce que le Seigneur a déjà élevé. Le psaume 3, verset 4, dit « De ma voix, j'ai crié à l'Éternel, et il m'a répondu de sa montagne sainte. » Cette vérité brûle en moi. Le Dieu éternel, qui règne sur les cieux, incline son oreille pour entendre le cri de ceux qui le cherchent. Peu importe à quel point je me sens loin, peu importe l'ampleur de l'abîme qui me sépare, ma prière traverse tout et atteint ton trône. Combien de fois ai-je cru que personne ne m'entendait? Combien de fois me suis-je senti étouffé par mes propres mots, convaincu que ma prière ne franchirait même pas le plafond? Mais ta parole me l'affirme. Quand je crie, tu réponds. La réponse peut ne pas venir comme je l'attendais. Elle peut ne pas venir quand je le voulais, mais elle vient toujours, car tu es fidèle à écouter et à répondre. Père, je me souviens de ces jours où j'ai pleuré en silence, croyant que crier ne servait à rien. Mais même mes larmes ont été entendues par toi. Même les soupirs sans mots ont été gravés dans ton cœur. Je n'ai pas besoin de discours préparés. Je n'ai pas besoin de belles phrases. Il suffit que j'élève ma voix avec sincérité et tu m'écoutes. Chaque prière sincère devient un écho sur ta montagne sainte et de là vient la réponse qui transforme ma réalité. C'est merveilleux de savoir que ma voix atteint le Seigneur de l'univers. Le Créateur de tout, le Dieu qui soutient les cieux et la terre, se penche pour entendre un cœur brisé. Je ne suis pas ignoré, je ne suis pas oublié, je ne suis pas abandonné. Chaque fois que je crie, je me rappelle que j'ai un Père attentif, un Dieu qui ne se lasse jamais, un Seigneur qui n'ignore pas le cri de son enfant. Quand les ennemis m'encerclent, quand la pression monte, quand les accusations se multiplient, je ne reste pas silencieux. J'élève ma voix car je sais que la prière fait tomber les murs. Je sais qu'elle traverse l'obscurité. Je sais qu'elle ouvre des portes que l'on croyait à jamais fermées. Je sais qu'elle monte comme un encens devant toi et que tu envoies la réponse au moment parfait. Ma confiance ne repose pas sur l'écho de ma voix, mais sur la certitude qu'elle atteint ton trône. Depuis la montagne sainte, depuis le lieu où ta gloire réside, tu envoies la direction, tu envoies la délivrance, tu envoies le renouveau. Ce n'est pas un silence éternel, ce n'est pas un abandon cruel, c'est une attente qui prépare mon cœur à recevoir la réponse parfaite. Père, chaque fois que je crie, je me souviens des réponses déjà reçues. Je me rappelle ces jours où tout semblait perdu, mais où la prière a ouvert un chemin inattendu. Je me souviens de ces nuits où ta seule présence me restait, et à l'aube, la réponse est venue et tout a changé. Ce n'était pas ma force, ce n'était pas mon mérite, c'était ta fidélité qui ne faillit jamais. Je sais qu'il y a des moments où la réponse semble tarder. Le temps passe, le cœur se serre, l'espérance vacille. Mais malgré tout, je crie.
Malgré tout, j'élève ma voix, car ta parole ne ment pas. Tu es le Dieu qui répond, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui se révèle. Il n'y a aucune prière perdue, aucun cri oublié, aucune voix élevée dans la foi qui reste sans réponse. Seigneur, je ne veux pas vivre une vie de silence spirituel. Je veux être de ceux qui crient, qui persévèrent, qui s'accrochent, car je sais que tu honores ceux qui te cherchent. Même si cela prend du temps, je sais que la réponse viendra. Même si mes yeux ne voient rien pour l'instant, je sais que le ciel est déjà en mouvement en ma faveur. L'ennemi tente de me faire taire, tente de me faire croire que crier vers toi est inutile, que la prière ne donne aucun fruit. Mais je me lève contre ce mensonge, car la vérité est claire. J'ai crié à l'Éternel de ma voix, et il m'a répondu de sa montagne sainte. Le témoignage est écrit, la promesse est enregistrée, ta fidélité a déjà été prouvée. Père, je veux vivre chaque jour dans cette certitude. Au réveil, me rappeler que tu entends ma prière. En me couchant, me souvenir que ma voix continue de résonner devant toi. Lorsque je me sens seul, me rappeler que mes paroles ne se perdent pas dans le vent. Et lorsque le désespoir approche, me rappeler qu'il y a un Dieu qui répond. Tu n'es pas indifférent à la prière de ceux qui espèrent en toi. Tu ne rejettes pas la voix affaiblie, tu ne méprises pas le cœur brisé, tu n'ignores pas l'âme affligée. Chaque prière est précieuse à tes yeux, chaque mot est gardé, chaque supplication est enregistrée. Le temps de l'homme peut s'épuiser, mais ton temps, Seigneur, ne faillit jamais. Et quand la réponse arrive, ce n'est pas n'importe quelle réponse. Ce n'est pas une simple issue, ni un soulagement éphémère. C'est une réponse qui transforme, qui bouleverse l'impossible, qui fait jaillir des fleuves dans le désert, qui crée des chemins là où il n'y avait rien. C'est une réponse qui révèle que tu es vivant, que tu es réel, que tu es tout-puissant. Seigneur, au milieu des guerres qui m'encerclent, au cœur des jours où le poids semble insoutenable, je trouve en toi la vérité qui soutient ma vie. Le psaume 3, verset 5, dit « Je me suis couché et j'ai dormi, je me suis réveillé, car l'Éternel m'a soutenu. » Cette déclaration est bien plus qu'un souvenir, c'est une révélation. Pendant que la bataille fait rage, pendant que l'ennemi complote, pendant que la peur tente de m'envahir, c'est toi qui me donnes le repos. Combien de fois mon esprit agité a-t-il tenté de m'arracher le sommeil? Combien de fois mon cœur battant m'a empêché de trouver la paix? Les soucis s'accumulent autour de moi comme des armées, et pourtant, lorsque je me confie en toi, je trouve la paix. Ce n'est pas l'absence de combat qui apporte le repos, mais ta présence en son milieu. L'ennemi ne peut priver de sommeil celui qui sait qu'il est gardé par toi. Père, je comprends que se reposer n'est pas un signe de faiblesse. Se reposer en toi est l'acte le plus fort de foi que je puisse poser. Lorsque je me couche en paix, je proclame que je ne dépends pas de ma propre vigilance, mais de la tienne. Je reconnais que pendant que je dors, c'est toi qui travailles. J'affirme que je n'ai pas besoin de tout contrôler, car tout est déjà entre tes mains. Même lorsque les épées brillent, même lorsque les menaces s'intensifient, même lorsque les vents soufflent violemment, je peux fermer les yeux, car toi, Seigneur, tu ne dors pas. Ma sécurité ne repose pas sur des portes verrouillées, ni sur des murs élevés, ni sur la force humaine. Ma sécurité repose en toi, qui veille sur moi à chaque instant. Seigneur, je découvre que le repos en toi n'est pas seulement physique, il est aussi spirituel. L'âme épuisée trouve refuge. L'esprit surchargé trouve paix. Le cœur tourmenté trouve soulagement. Ce n'est pas seulement le corps qui repose, c'est l'être tout entier. Car lorsque je me tiens devant toi, je reçois un soutien inexplicable, mais profondément ressenti. Père, quel miracle de comprendre que se réveiller est en soi une grâce. Si j'ai pu me coucher et dormir, puis ouvrir les yeux sur un jour nouveau, c'est parce que tu m'as soutenu. Ce ne sont pas mes forces, ni mes précautions, ni le hasard. C'est ta main qui a protégé ma vie durant la nuit. Chaque matin est un témoignage de ta présence à mes côtés. Je sais que beaucoup cherchent le repos dans les distractions, dans les illusions, dans des plaisirs fugaces. Mais ce repos est illusoire. Il ne touche pas l'âme. Le véritable repos vient de toi. C'est un repos qui demeure, même lorsque la guerre fait encore rage. C'est un repos indépendant des circonstances,
enraciné dans la certitude que tu es mon soutien. Seigneur, combien de fois ai-je tenté de gagner la bataille par mes propres forces pour finir à bout? Combien de fois ai-je porté seul un poids qui n'était pas le mien pour finir épuisé? Mais lorsque je t'ai tout remis, lorsque j'ai cru en ton soutien, lorsque je me suis reposé en toi, j'ai découvert que la victoire ne dépend pas seulement de mes efforts, mais de ta puissance à l'œuvre pour moi. Le repos au milieu de la guerre est la preuve que ma confiance est bien placée. Celui qui compte sur lui-même ne peut jamais s'arrêter car il croit que tout dépend de ses mains. Mais celui qui se confie en toi sait qu'il peut fermer les yeux, car même lorsqu'il ne fait rien, toi, Seigneur, tu continues d'agir. Père, je me souviens de ces moments où je croyais ne plus pouvoir tenir, mais en me reposant en toi, j'ai reçu des forces nouvelles. Je me suis réveillé non seulement avec un corps renouvelé, mais avec une âme fortifiée. La bataille était encore là, mais moi, j'étais transformé. Car tu avais soutenu mon être intérieur, tu m'avais donné du courage, tu avais renouvelé mon espérance. C'est là la différence que seuls ceux qui connaissent ta présence comprennent. La guerre peut continuer, mais la paix demeure. L'ennemi peut encore rôder, mais la sérénité n'est pas volée. L'avenir peut être incertain, mais le cœur ne chancelle pas, car il est enraciné dans ton soutien. Père, chaque nuit où je parviens à dormir en paix est une déclaration silencieuse de foi. C'est comme dire à l'ennemi, ma force ne vient pas de moi, elle vient du Seigneur. C'est comme brandir un étendard dans l'obscurité pour montrer que la confiance en toi est plus forte que la peur du lendemain. Je veux vivre chacun de mes jours dans cette vérité. Je veux me coucher en paix, sachant que tu veilles sur moi. Je veux me réveiller chaque matin avec reconnaissance, reconnaissant que c'est ta main qui m'a soutenu. Je veux traverser les batailles sans perdre la paix, car je sais que la paix qui vient de toi ne peut être volée. Et si la guerre s'intensifie, si les menaces s'amplifient, si les voix cherchent à m'ébranler, je me reposerai tout de même en toi. Non parce que les circonstances auront changé, mais parce que toi, Seigneur, tu ne changes pas. Le repos ne dépend pas de ce qui m'entoure, il dépend seulement de ta présence en moi. Le psaume déclare, et moi aussi je déclare, je me suis couché et j'ai dormi, je me suis réveillé, car l'Éternel m'a soutenu. Voilà la preuve que le Seigneur est avec moi dans chaque détail, chaque nuit, chaque matin, car c'est le Seigneur qui me donne le repos au milieu de la bataille et le soutien au cœur de la guerre. Le verset 6 du psaume 3 dit « Je ne crains pas les myriades de gens qui m'assiègent de toutes parts. Père, ces paroles résonnent en moi comme une flamme inextinguible, car je sais que la foule peut se lever, que le nombre peut sembler écrasant, que les ennemis peuvent m'entourer de tous côtés. Mais mon cœur ne se soumet pas à la peur. La peur cherche toujours à grandir lorsque nos yeux se fixent sur le nombre des adversaires. C'est quand le danger paraît plus grand que la vie elle-même, quand les attaques semblent innombrables, quand tout semble perdu d'avance. Mais toi, tu m'enseignes que le courage ne réside pas dans l'absence de combat. Il est dans la confiance en toi, même lorsque je fais face à des milliers. L'homme naturel tremble devant la multitude, mais l'esprit qui met sa foi en toi demeure inébranlable. L'ennemi essaie d'exhiber sa force par les chiffres, tente d'intimider par la quantité, tente de me faire croire que je suis seul et faible. Mais la vérité est tout autre. Toi et moi, Seigneur, nous sommes la majorité. Si tu es avec moi, peu importe combien se lève, peu importe combien essaie de me faire tomber, peu importe combien s'unissent contre moi, ton pouvoir est plus grand. Seigneur, je sais que ce courage ne vient pas du hasard. Il est né de la confiance en toi. Celui qui te connaît ne se laisse pas intimider par les nombres, car il sait que ta puissance ne dépend pas du nombre d'opposants. La victoire ne se trouve pas entre les mains de la foule, elle est dans tes mains. Père, chaque pas que je fais est soutenu par toi. Chaque décision est guidée par ta présence. Chaque ennemi qui se lève est confronté à ta puissance. Le psaume s'accomplit dans ma vie, et je me lève aujourd'hui pour proclamer « Je ne crains pas les myriades de gens qui m'assiègent de toutes parts ». C'est cette certitude qui me guide, cette flamme qui me fortifie, ce courage que toi seul peux accorder.
Le verset 7 du psaume 3 dit « Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu ». Ces mots sont un cri, une supplication qui traverse les ténèbres, une déclaration de dépendance totale. Car lorsque tout semble perdu, quand aucune issue n'est visible, quand le danger dépasse les forces humaines, j'élève ma voix et j'invoque le Seigneur, l'unique capable de sauver. Quand je dis « Lève-toi », je te supplie de déployer ton bras puissant. J'appelle ton intervention, je t'implore de te lever pour combattre en ma faveur, car je sais que la victoire ne vient pas de ma capacité, mais de ton action. Ce n'est pas mon épée qui triomphe, c'est ta présence qui terrasse l'ennemi. Ce n'est pas ma voix qui fait taire l'accusation, c'est ta parole qui réduit le mensonge au silence. Père, je sais que ton salut n'est pas seulement une délivrance physique, c'est aussi une libération intérieure. C'est la délivrance de l'angoisse, de la peur, de la culpabilité, des mensonges qui veulent te m'enchaîner. L'ennemi cherche à m'emprisonner dans des pensées de défaite, mais ton salut brise ces chaînes. Il veut me maintenir prostré, mais ton salut me relève. Il veut me convaincre qu'il n'y a plus d'issue, mais ton salut ouvre des chemins que je n'aurais jamais imaginés. Quand je crie « Sauve-moi, mon Dieu », ce n'est pas simplement un appel à un miracle passager, mais la reconnaissance que toute ma vie dépend de ta main. Toi seul peux me tirer de l'abîme, toi seul peux réécrire mon histoire, toi seul peux transformer ce qui semblait scellé à jamais. Et quand tu agis, nul ne peut t'arrêter. Père, le cri du psalmiste est le même qui brûle dans mon cœur. Lève-toi, Seigneur, et manifeste ta puissance. Lève-toi, Seigneur, et fais tomber les géants qui se moquent de ma foi. Lève-toi, Seigneur, et prouve que je ne suis pas seul, que ta main puissante agite encore. Lève-toi, Seigneur, et apporte le salut, pas seulement pour moi, mais pour tout ce qui m'entoure, pour chaque domaine de ma vie qui a besoin de ton toucher. Et chaque fois que ce verset résonne en moi, je me rappelle qu'il n'y a pas de désespoir, sans espoir, lorsque la prière atteint ton trône. Il n'existe pas de nuit si sombre que ta lumière ne puisse percer. Aucune chaîne n'est trop lourde pour ton pouvoir. Aucune foule d'ennemis ne peut résister lorsque tu te lèves. Et c'est dans cette certitude que je conclus cette prière, ancrée dans ta puissance et ta victoire. Si cette prière a parlé à ton cœur, écris ton nom dans les commentaires, ainsi que celui des personnes que tu veux placer sous la protection et la bénédiction du Seigneur. Unissons-nous dans une chaîne de foi et d'intercession, croyant que notre Dieu est puissant pour sauver et répondre depuis sa montagne sainte. N'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'activer la cloche pour continuer à recevoir ces prières chaque jour. Partage cette vidéo avec quelqu'un qui a besoin d'entendre qu'il y a du repos, du courage, de la protection et la victoire dans la présence de Dieu. Le psaume 3 nous a enseigné que le salut vient du Seigneur et que sa bénédiction repose sur son peuple. Marche avec cette vérité dans ton cœur et n'oublie jamais, tu n'es pas seul, le Seigneur est ton bouclier et ta force.